Khristu sungah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 12, a neu 1 pan 7na sungah Topa Jesu in ah a nungzuipite kiangah Pharisee mite i silgo tawh na kisawh loh nangun na kidawm un ci-in ah vaikha hi. Tua khit ciangin ah bang vaikha lai hiam cih leh, note in pumpi bek a that theite na lau kei unla, pumpi a thah khit ciangin kha nuntakna zong hell khuk sungah a khia thei, kha a sisak theite na lau un ci-in ah, bang pan kidawm ding cih leh kuate lau ding, kuate lau lo ding cih thu hilhcianna hong nei hi. Hih lai mun santakah silngo i cih ciangin ei Zomite in ah zu i huan ciangin ah a hoih nadingin silngo i sawh hi. Ahi zongin ah Judah mite in ah hih silngo Lai Siangtho sungah kigenna ah a hoih lo tolsia a cihnopna ahi hi. A hoihnate tua tolsia a kisawh ciangin muatsak, ninsak, uihsak, namsiasak a cihna hi. Pharisee mite i silngo i cih pen tolsia ahi hi. Pharisee i cih limlimte pen kineih siamte, a kineih khemte hi in ah, a hih lohna, a hoih lohnate mi muh ding lau-in a hoih ah a kineih khem mite ahi hi. Tua ahih manin tuate tawh i kisawhkhak loh nadingin ah Topa Jesu in ah a nungzuite ei mimal khat kimciat thu hong pia hi. Tolsia cih ciangin tu laitakin ah i et dingin ah, tu hun tu laitak i gam sungah buaina tampi piang a, tua sungah thuman lo ah a gen a vakvai mi zong tampi tak om. Tu laitakin ah ci lehang mipi theih dingin ah dalan cihte zong om hi. Tuate pen tolsia ahi hi. Hihte tawh i kipelh dingin ah Topa Jesu in ah hong hilhcian hi. Tua khit ciangin ah kuate lau ding, kuate lau lo ding cihna munah lau kei un cih kammal bekbek pen Lai Siangtho siamte in ah Topa Jesu in hih Lai Siangtho sungah 365 vei gen hi ci-in ah na ciamteh hi. Bang hangin 365 vei gen hiam cih leh, kum khat sungah ni 365 om ahih manin, nisimin ah lauhuaina thu tuak ahih manin tua munah Pasian kammal tawh lau kei un ci-in ah tha a hong pia ahi hi ci-in ah Lai Siangtho siamte in ah gen hi. Tua ahih manin i lau ding, leitungah a lau lo kuamah om lo a, i lau dan a kibang lo bek hi. I khialhna bulpi in ah bang lau ding, bang lau lo ding cih i theih loh bek ahi hi. Tuni in ah i launate ah tampi en lehang, i dinmun, i nasepna ciat ah nuntak nading i launa hangin mi khat le nih, uliante, aana neite i launa hangin siatna tampi a bawl kha zong i om hi. Tua bek tham loin leitung thu in ah a zakiat ding launa tawh a hoih lo a sem kha zong om a, mite i muhkhialh ding launa tawh thuman a gen ngam lo mi tampi tak zong om in tuate launa hi. Ahi zongin Topa Jesu i lau un a cih pen kua hiam? Kha nuntakna susia thei lau un, tua pen Pasian a cihna hi. Pasian lau ding cih ciang Kawlpau in ah ချစ်ကြောက်ရိုသေ ci-in ah itna tawh lau ding, bang lau ding, hell khuk sung i tun ding lau ding, mawhna i bawlkhak ding lau ding, thuman lo a teci i pankhak ding lau ding cihna hi. A sia sep ding lau ding cihna hi. Tua ahih manin ah tuni in ah kuate lau ding hi hiam? Pasian i lau kul hi. Itna tawh lau ding cihna hi. I kihtak, i zahtak kul hi. Pasian deihna tawh a kipelh, a hoih lo gamtatnate i gamtat khak ding, i lau ding kisam hi. Tua ahih manin tuni in ah hih nasepna ciat ah mi kim in ah en lehang, leitung thu ah en leuleu lehang, tu laitakin ah zong galkapte in ah bang lau hiam? Amaute a neihsa, a lamsate a bei ding lau in ah, aana ngah nuam ahih manin tua tawh mite bawlsia in ah tua bangin om hi. Tua khit ciangin ah naingan tamate in ah bang lau hiam? A hoih om, a hoih lo om. Naingan tama a hoihte a launa in ah mipite in ah a kilawm loin bawlsiatna a thuak ding, simmawhna a thuak ding, amaute i a ngah ding a kilawm a khuan i yi cini, thu le la, neih le lamte a ngah loh a, bawlsiatna, simmawhna a thuak ding lau ahih manin mipite suahtak nading a hanciamte ahi hi. Tua ahih manin ah Pasian nasemte leuleu en lehang amaute a lau in bang hiam? mipite hell sung a tun ding, dawimangpa khut sung a tun ding a lau ahi hi. Tua manin hih teng khempeuh launa tawh na i sep ciangin ah, khat veivei ciangin lau nading munte ah lau lo a, lau loh nading munte ah i lau khak ciangin ah, i sepna i bawlnate ah siatna supna tampi piang thei hi. Tua manin tuni lungdamna Lai Siangtho in ah eite khat ciat i kisittel ding hong deih hi. Bangci bangin kisittel ding i hi hiam? Tuni in ah nambat khatna kisittel dingah, tu laitaka ka nasep, ka lau, ka ngaihsutna in ah kei leitung nuntak nading bek, kei a ding bek maw, mi tampi a ding phattuamna maw cih i ngaihsut ding kisam hi. Leitung a ding bek maw, kha nuntak nading tawh kizom maw, kizom lo cih zong i ngaihsut ding kisam hi. Tua hi kei leh kei sangah a za lian zaw a na siante, mi pawlkhat, mihau pawlkhat a dinga na a sem maw cih bangin ah i ngaihsut ding kisam a, ahih kei leh mi khempeuh a dingin ah suahtakna ngah dingin na a sem ka hiam? Na hoih a semte a nawngkaisak ka hi hiam? Na hoih a sem, mipi a dinga itna deihsakna tawh a semte a nawngkaisak ka hi hiam cih zong i kingaihsut ding kisam hi. Tua manin tuni Topa Jesu eite hong hilh in ah, kuate lau ding, kuate lau lo ding, kuate it ding cih i tel nadingin ah aman hong hilh a, Pasian tungah itna tawh na i sep ding, mi khempeuh a ding khantoh nading na semin, kilemna a ngah nading, tolsia cih a kilemte a kilem losak pen tolsia hi. Pharisee mite nasep hi. Tua ahih manin ah eite in a kilem lo mite kilemsak ding, itna tawh na sem ding, leitungah a nuamsa, lu a khuai i cih ni democracy cih pen mi khempeuh a dingin ah a khantoh khawm nading, mi khuai khat bek khantoh nading lo, khua khat bek khantoh nading lo, beh khat bek khantoh nading lo, minam khat bek khantoh nading lo, mi khempeuh a khantoh nadingin ah, mi khempeuh a kikimin hoihna phatna a ngah theih nading, amau hanciamna tawh kituakin leitungah a ngah khitteh vantung gamah zong a tun theih nadingin ah nasemte i hih nading kisam hi. Tua manin tuni i nasepnate ciat kisittel in ah Pasian deihna tawh kituak maw, kituak lo, Pharisee mite i tolsia silngo tawh ka kipelh hiam, ka kipelh kei hiam cih kisittel ding le pumpi a that theite a ding kihta in tuate thumanga nasem ka hi hiam? Ahih kei leh pumpi le kha nuntakna a hong pia thei, a that thei, vangliatna khempeuh a nei Pasian a dingin ah ama deihna bangin na a sem ka hi hiam cih kisittel in ah, leitung vantung a ukpa hi, pumpi le kha nuntakna a nei a kem a cingpa, ei hong bawlpa Pasian a dingin ah ama deihna tawh kituakin mi khempeuh tungah mi khempeuh phattuam nadingin nasemte i hih zawh nangin hanciam ni. Tua bangah i hih zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.